الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Bertuah kita pada malam hari ini di acara pemasyhuran Majlis Perbandaran Kemaman yang ke-21 sebagai ekspresi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berlalunya majlis ini selama 21 tahun dengan acara majlis berselawat pada malam hari ini, dengan harapan semoga majlis ini menjadi sebab keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk majlis Perbandaran Kemaman khususnya, dan untuk kita semua secara umumnya, dan juga untuk Kemaman, untuk Terengganu, dan untuk Malaysia secara umumnya insya-Allah. Amin Allahumma amin. Sebagai tanda syukur kepada Allah adalah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam bersyukur itu yang utama adalah mengingati yang memberi nikmat melalui nikmat. Jangan sampai kita hanya dapat nikmat, ingat pada nikmat, lupa kepada yang memberi nikmat. Syarat utama pada syukur adalah mengenali, meyakini kalau nikmat yang kita dapat adalah dari yang maha memberi nikmat, Al-Mun'im Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian, setiap orang yang bersyukur kepada Allah dengan mengingati yang memberi nikmat, maka akan ditambahkan nikmat itu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala seperti janji yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat ini terbagi kepada 3 bahagian. Nikmat yang sedang kita minta kepada Allah, dan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pemberian yang baru. Dan ada nikmat yang sentiasa kita dapat walaupun kita tidak minta kepada Allah, yang ini banyak dilupakan oleh ramai manusia. Sehat itu nikmat, tapi mungkin jarang orang setiap pagi bersyukur kepada Allah dengan nikmat sehat karena terbiasa melakukan aktiviti keseharian dengan matanya. Kita driving dengan tangan, ini nikmat, semua boleh bergerak kita punya tangan. Hari-hari diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah nikmat yang terbiasa setiap saat diberi oleh Allah. Oleh sebab itu kita tidak mampu untuk mensyukuri nikmat Allah karena terlalu banyak dan terlalu besar pemberian nikmat Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Daud untuk bersyukur. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an jumlah bilangan orang yang bersyukur itu sedikit sekali. Disebabkan oleh kerana orang itu hanya meminta nikmat yang belum diberi, tidak mengingati nikmat yang sedang diberi dan nikmat yang sudah diberi. Sehingga orang sentiasa merasa berkekurangan karena belum dapat apa yang diminta. Tidak ingat kepada apa yang ada, tidak ingat apa yang sudah diberi. Oleh sebab itu Allah berfirman, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang bersyukur, kata Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk daripada golongan orang yang sedikit itu, yang bersyukur sentiasa kepada Allah ke atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Majlis ini adalah majlis kesyukuran, maka ianya bahagian daripada memenuhi hak nikmat untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda di dalam hadis, "Ma jalasa qaumun majlisan yadhkurunallaha azza wa jalla illa wa nada munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanat."
Baginda bersabda, tidak ada satu kaum yang duduk bersama berzikir kepada Allah Azza wa Jalla, melainkan akan diseru oleh penduduk langit, oleh malaikat, menyuruh kepada mereka yang duduk, bersurailah kamu dalam keadaan dosa-dosa kamu diampunkan dan digantikan dengan pahala. Majlis kita adalah majlis zikir. Harapan kita moga-moga setelah bangkit daripada majlis ini, dosa kita diampunkan oleh Allah dan digantikan pahala oleh Allah seperti dijanjikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Majlis kita juga pada hari ini adalah bersempena dengan majlis kemaman berselawat dan juga berturunnya ayat dalam Al-Quranul Karim kepada baginda Rasulullah yang memerintahkan supaya orang berselawat, itu berlaku di bulan Sya'ban yang kita sedang berada pada awal bulan Sya'ban, yaitu bulan diturunkannya firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepada Nabi dan bersalamlah kamu kepadanya. Ayat ini turun di bulan Sya'ban dan bertepatan dengan majlis kita pada malam hari ini, majlis kemaman berselawat di bulan Sya'ban, bertepatan dengan peristiwa turunnya ayat perintah untuk berselawat kepada Nabi. Walaupun di situ ada kejadian-kejadian besar di bulan Sya'ban, selain daripada turunnya ayat berselawat kepada Nabi, adalah ada kejadian besar yang lainnya. Seperti pertukaran kiblat daripada Baitul Maqdis menuju ke Ka'bah di Mekah, adalah perintah itu turun daripada Allah kepada Nabi juga di bulan Sya'ban, yaitu ketika baginda Rasulullah salat di masjid yang namanya sekarang Masjid Al-Qiblatain, sedang salat zuhur atau asar, datang perintah dari Allah Subhanahu wa taala, qad nara taqalluba wajhika fis sama' فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. Kami Allah melihat gerakan hati dan wajahmu ke langit. Nabi sedang salat, wajahnya ke langit macam ni, yakni menunjukkan harapan nak menghadap ke Ka'bah, karena ketika berhijrah ke Madinah, Nabi masih menghadap ke Baitul Maqdis selama 17 bulan. Selama itu baginda Rasulullah menginginkan agar supaya kiblat itu diubah menghadap ke Ka'bah. Setelah 17 bulan turunlah firman Allah tadi yang memerintahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghadap ke Ka'bah, dan itu berlaku pada bulan Sya'ban al-Mubarak, yaitu bulan kita yang sedang berada pada saat ini. Apa yang ada pada bulan Sya'ban? Yang pertama tadi adalah perintah berselawat. Yang kedua adalah perubahan kiblat. Yang ketiga adalah bulan ini adalah bulan diangkat amal perbuatan manusia. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda, ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, aku nampak engkau banyak berpuasa di bulan Sya'ban. Nabi menjawab, hadza syahrun yaghfulu anhun nas. Bulan Sya'ban ramai orang itu tak ambil berat. Hadza syahrun yurfa'u fihi al-a'mal. Bulan ini bulan diangkat amal perbuatan manusia. Di dalam sistem pentadbirannya Allah, ada tugasan-tugasan yang ditugaskan oleh Allah kepada malaikat untuk mengaudit perbuatan manusia. Bukan hanya syarikat di dunia saja diaudit, tapi kita pun juga diaudit oleh Allah Subhanahu wa taala.
Pertanggungjawaban kita dengan Allah Subhanahu wa taala akan dicatat setiap kata yang kita sebut dan terkeluar daripada lisan kita. Ada audit tahunan, yaitu di bulan Sya'ban. Ada audit mingguan, yaitu Isnin dan Khamis. Ada audit harian sebelum terbenam matahari dan juga sebelum terbenamnya matahari dan juga ketika fajar terbit. Demikian auditnya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim diceritakan tentang pertukaran shift malaikat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, aqimis shalah liduluki syams ila ghasaqal lail wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Tunaikan salat ketika matahari condong, yakni masuk waktu zuhur, dan ketika matahari terbenam. Matahari condong zuhur, selepasnya asar. Ketika matahari terbenam maghrib dan isya. Kemudian wa qur'an al-fajri, dan salat di waktu subuh. Sesungguhnya waktu subuh adalah yang disaksikan. Apa makna waktu subuh disaksikan? Maknanya adalah kesaksian malaikat melalui pertemuannya dalam pertukaran shift kerja di waktu pagi sampai terbenam matahari, dan daripada terbenam matahari sampai terbit fajar, malaikat yang bertugas bertukar shift pertemuannya itu di waktu fajar. Sehingga pertemuan antara malaikat yang bertugas di waktu pagi dan yang bertugas di waktu malam berpisah di waktu fajar. Maka dengan demikian waktu fajar dikatakan waktu yang disaksikan. Malaikat yang bertugas di waktu pagi sampai terbenam matahari akan bawa laporan kepada Allah apa yang dilakukan oleh manusia daripada pagi sampai petang. Dan malaikat yang bertugas di waktu terbenam matahari sampai terbit fajar akan report kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang dilakukan oleh manusia. Sehingga 24 jam Allah Subhanahu wa taala mengaudit, memantau, mengira, menghitung perbuatan manusia. Oleh sebab itu, qasidah yang kita dengar sebentar tadi yang disusun oleh Tukku Paloh mengenai fikir itu adalah pelita, yakni menggambarkan bagaimana pentingnya seseorang itu menggunakan akal fikirannya untuk berfikir pada apa kita perlu berfikir. Bukankah dikatakan sebentar tadi bahwasanya fikir itu pelita bagi hati untuk kita mengenang kematian, karena orang yang cerdik fikirannya adalah orang yang mengingati mati. Itu juga definisi yang disebutkan oleh Nabi SAW tentang orang yang cerdik pandai. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik adalah orang yang menghitung, yang mengira, yang bermuhasabah di dalam hidupnya ini untuk beramal supaya petik buah amal selepas kematian. Itu orang yang cerdik walaupun tak berjawatan. Itu orang yang cerdik walaupun tak bergelar. Itu orang yang cerdik karena hisabnya, auditnya terhadap dirinya bukan hanya di dunia saja. Dia fikir setelah kematian nanti. Itulah yang dikatakan orang yang berjaya di akhirat adalah orang yang terlepas daripada adab. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Orang yang dijauhkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, dia adalah orang berjaya. Kita berbicara tentang sukses, berbicara tentang kejayaan, menurut Al-Quran adalah orang yang dijauhkan oleh Allah daripada api neraka, dimasukkan dalam syurga. Dia adalah orang yang sukses, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Adapun kehidupan di dunia ini tidak terlepas daripada kenikmatan yang menipu belaka. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda di dalam hadisnya tentang bulan Sya'ban. Bulan ini diangkat amal perbuatan manusia sebagai laporan tahunan. Lalu kemudian wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim. Saya ingin amal saya itu diangkat kepada Allah dalam keadaan saya berpuasa.
Demikian sabda Rasulullah. Oleh sebab itu digalakkan di bulan Syaban untuk kita banyak berpuasa, seperti mana hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar supaya ibadah puasa menjadi sebab penghapusan dosa dan syafaat ke atas amal perbuatan kita untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat, demikian salah satu peristiwa yang berlaku di bulan Syaban, diangkat amal perbuatan manusia, dan juga berlakunya peristiwa perubahan qiblah. Dan yang ketiga adalah peristiwa atau perintah untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa perlunya kita berselawat kepada Nabi? Apa faidah dan hikmah kita berselawat kepada Nabi? Apa pentingnya dan kesan yang perlu kita dapat dengan kita berselawat kepada Nabi? Berselawat kepada Nabi bukan hanya sekedar seseorang itu membatasi pemahaman dengan mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walaupun itu bahagian daripada salawat kepada Nabi. Akan tetapi bersalawat kepada Nabi ini mesti diterjemahkan melalui perbuatan. Salah seorang sahabat Nabi bernama Ubay bin Ka'ab bertanya, "Ya Rasulullah, berapa banyak saya perlu berselawat?" Kata Nabi, "Ma syi'ta." Sesuka kamu, semampu kamu. Katanya, "Aku jadikan 1/4 daripada masa aku untuk berselawat." Kata Nabi, "Dzalika khair wa in zitta fahuwa khair." Itu baik, tapi kalau kamu tambah lebih baik. Katanya, "Kalau begitu aku jadikan setengah daripada masa aku berselawat kepada engkau." Nabi bersabda, "Itu baik, kalau engkau tambah maka lebih baik. Kalau begitu aku jadikan 2/3 masa aku bersalawat kepada engkau." Nabi menjawab, "Itu baik, kalau kamu tambah maka lebih baik." Lalu ia mengatakan, "Kalau begitu aku jadikan semua waktu yang ada pada aku bersalawat kepada engkau." Nabi bersabda, "Idzan yukfa hammuk wa yufar dzambuk." Kalau begitu kamu akan dicukupkan daripada segala yang merunsingkan kamu dan akan diampunkan dosa-dosa kamu. Ini fadilah berselawat kepada Nabi secara lisan. Apakah hikmah di sebalik kita berselawat kepada Nabi, kesannya kepada perbuatan? Katanya, baginda bersabda, "Aktsiru alayya minas shalah." Perbanyaklah kamu berselawat kepada aku, kata Nabi. Dalam Sahih Muslim dan Sahih Bukhari nyatakan, "Ya Rasulullah, bagaimana kami nak berselawat kepada engkau waqad arimta?" Kalau engkau sudah wafat, maka tubuh badan engkau sudah dimakan tanah dan sudah habis. Bagaimana kami nak berselawat kepada engkau setelah engkau mati, setelah engkau wafat? Kata Nabi mengatakan, "Aktsiru alayya minas shalah fa inna salatakum tablughuni." Salawat kamu itu sampai kepada aku, kata baginda Rasulullah. Walaupun Nabi di barzakh, ya walaupun Nabi di barzakh. Bukankah beliau yang bersabda kepada umatnya, kepada sahabat, sabda ini begitu menarik dan menyentuh perasaan, yang kita perlu untuk menghayati sentimen Nabi itu kepada umat. Perasaan emosi Nabi kepada umatnya cukup luar biasa baginda Rasulullah terhadap umatnya, bukan yang hanya hidup di zamannya, tapi yang setelah di zaman baginda Rasulullah. Rasa emosional Nabi kepada umat yang belum dijumpai oleh Nabi adalah wa syauqah ila ikhwani. Aku ini rindu kepada saudara-saudara aku. Selalunya orang itu mengungkapkan rindu, I miss you, itu bila kita kenal, kita jumpa, kita rapat dan kita berpisah lama, so kita kata I miss you. Tapi untuk kita kata rindu kepada orang yang kita tak jumpa, so something ada yang
Boleh ke kita nak kata rindu kepada orang kita tak jumpa? Kita punya level tidak seperti itu. Tapi level Rasulullah ya. Karena beliau tahu masing-masing daripada umatnya mempunyai hak kepada beliau. Dan beliau yang memiliki rahmah kepada umatnya ingin mencurahkan rahmatnya kepada semua daripada umatnya tanpa terkecuali. Sehingga digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tentang rahmatnya Rasulullah, kasih sayangnya Rasulullah kepada umatnya. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Seakan-akan engkau, wahai Rasulullah Muhammad, akan membinasakan dirimu. Karena melihat daripada kaummu yang enggan untuk beriman. Yakni karena sungguh-sungguhnya Nabi menginginkan agar supaya umatnya itu selamat. Hampir saja Nabi itu membahayakan dirinya karena ingin menyelamatkan umatnya. Demikian firman Allah di dalam Al-Quranul Karim. Dan ini satu amanah besar, kalau itu rahmat yang Nabi tunjuk kepada umatnya, kita ini sebagai umatnya apa yang kita boleh tunjukkan kepada baginda Rasulullah SAW? Katanya, fa inna salatakum tablughuni, salawat kamu sampai kepada aku. Kata baginda Rasulullah. Wa syauqa ila ikhwani, aku rindu kepada saudara-saudaraku. Kata sahabat mengatakan, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, bukankah kami saudara-saudaramu wahai Rasulullah? Katanya, antum ashabi, kamu sahabat aku, tapi saudara aku adalah orang yang beriman kepada aku walau tidak melihat diriku, yang bersedia untuk mengorbankan apa saja yang dimiliki untuk berjumpa dengan aku. Demikian kata baginda Rasulullah SAW. Beliau merindui kepada umatnya yang masih belum dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup luar biasa rasa sentimen, emosi Nabi kepada umatnya. Tidak cukup rasa perasaan yang dalam pada Nabi terhadap umat. Itu diungkapkan di hadapan para sahabat, tapi diterjemahkan dalam bentuk doa. Siti Aisyah satu hari didoakan oleh Nabi, Allahumma ighfir li Aisyah ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ya Allah, ampunkan doa Aisyah, yang terdahulu, yang akan datang, yang kecil, yang besar, yang nampak, yang tidak nampak. Gembira Siti Aisyah mendapat doa daripada Rasulullah. Mana ada doa Nabi yang tidak diperkenan oleh Allah? Mana orang yang lebih mustajab doanya lebih daripada Rasulullah? Para sahabat bila ada masalah akan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di saat dalam satu perjalanan dan mereka dalam keadaan lapar, datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, makanan tidak ada. Untuk apa mereka datang kepada Rasulullah memberitahukan makanan tidak ada? Untuk mendapatkan keberkatan doa supaya makanan boleh ada. Kalau Nabi Musa berdoa kepada Allah untuk menurunkan, atau Nabi Isa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya diturunkan makanan daripada langit, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa tidak boleh Rasulullah meminta hal yang sama kepada Allah Subhanahu wa taala? Kalau kata baginda Rasulullah bawa beberapa makanan itu sedikit, sehingga waktu itu hanya ada 7 korma. Ada berapa korma? 7 korma. Yang ingin makan ramai. Maka Nabi ambil 7 korma, dimasukkan dalam kantong. Kemudian Nabi membacakan sesuatu, lalu kemudian masing-masing disuruh ambil daripada kantong itu. Masing-masing ambil. Tahu berapa orang ambil daripada kantong tuh? Masing-masing 50 korma. Yang ada dalam korma berapa? Awalnya 7. Yang makan per orang, bukan untuk semua, per orang 50 korma. Setelah ditengok balik kekal 7.
Siapa boleh buat macam tu kalau bukan orang diberikan kekuatan mukjizat oleh Allah seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dalam keadaan sudah makan, maka mereka haus ingin minum. Ya Rasulullah, tak ada air. Kata Nabi, bagi mangkok. Diletakkan mangkok yang cukup untuk masuk tangannya Nabi. Dimasukkan tangan Nabi. Kata Anas bin Malik, aku tengok air memancut daripada jari jemari Nabi SAW yang kalau jumlah kami 1.500 orang pun akan cukup. Semua dapat minum, usap badannya, masih lebih air itu, selesai masih kekal satu mangkok. Siapa boleh buat demikian? Illa Rasulullah SAW. Oleh sebab yang demikian, bila ada masalah, mereka akan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan doa daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah didoakan, ya Allah ampunkan doa Aisyah yang terdahulu, yang akan datang, yang kecil, yang besar, yang nampak, yang tidak nampak. Seronok Siti Aisyah dengan doa tersebut. Kata Nabi, asarurti ya Aisyah, engkau gembira wahai Aisyah. Katanya, ya wahai Rasulullah, aku sangat gembira. Bagaimana tidak engkau mendoakan dengan doa yang istimewa ini. Kata baginda Rasulullah, itu doa aku setiap malam untuk umatku. Yang difikirkan oleh beliau adalah tentang umatnya. Tidak cukup difikirkan nasib umat ini. Di dunia, difikirkan nasib umatnya di barzakh, difikirkan nasib umatnya ketika di akhirat. Majlis malam ini adalah majlis berselawat. Majlis malam ini majlis di bulan Sya'ban turunnya ayat perintah berselawat. Jom kita sama-sama kaji insan yang kita disuruh berselawat kepadanya ini. Supaya tahu kedudukannya ini bagaimana. Dan sejauh mana kita ini menyikapi kepada beliau. Katanya dalam Sahih Muslim, baginda bersabda, Mathali wa mathalukum, perumpamaan saya dengan kamu, kamathali rajulin istauqada naran, umpama orang yang sedang menyalakan api. Faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha. Binatang yang suka cahaya macam kalkatu, melihat cahaya api, dia datang. Tanpa menyedari semakin dekat dengan cahaya api, dia boleh terbakar. Binatang yang mendekati cahaya itu ditapis atau dialihkan oleh lelaki yang sedang berdekatan dengan api tersebut. Kata Nabi, wa ana akhidhum bihujazikum. Nanti di hari kiamat, aku nampak ramai orang daripada umat ini yang tergelincir ke neraka, dan aku yang menarik mereka untuk aku selamatkan. Wa antum tatafallatuna minni, dan kamu hampir jatuh daripada aku. yakni menggambarkan syafaat Nabi Muhammad di hari kiamat terhadap umatnya untuk diselamatkan daripada tergelincir masuk dalam api neraka. Semoga kita termasuk daripada orang mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bukankah itu yang disuruh oleh Nabi? Katanya, sallallahu liyal wasilah. Wahai umatku, mintalah kamu kepada Allah untuk aku al-wasilah. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjanjikan untuk memberikan kepada Nabi al-wasilah? Apa itu al-wasilah? Kata baginda Rasulullah, al-wasilah adalah kedudukan yang tinggi yang tidak ada orang yang akan mendapatkannya kecuali seorang saja. Daripada seluruh para anbiya, daripada seluruh rasul, daripada seluruh makhluk, tak ada yang dapat itu wasilah tertinggi kecuali seorang saja. Kata Nabi, aku harap satu orang itu adalah aku. Walaupun memang dia, walaupun memang beliau cuma nada untuk menunjukkan tawadhu dan sopan kepada Allah,
mengungkapkan aku harap akulah orang itu. Memanglah yang dijanjikan oleh Allah untuk mendapat maqam itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Tuhanmu akan meletakkan engkau wahai Rasulullah Muhammad pada maqam yang mahmud, yaitu maqam al-wasilah. Oleh sebab itu kita diperintahkan untuk minta kepada Allah untuk Rasulullah al-wasilah. Bukan oleh karena Nabi itu akan ambil manfaat daripada doa kita, tapi untuk kita diingati oleh Nabi yang mendoakan Nabi untuk dibalas doa kita oleh Nabi SAW. Bukankah kita kalau selepas adzan kita berdoa kepada Allah, Allahumma rabb hadhihi da'watit tamma wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah وشرف الوسيل والفضيلة وشرف المحمود الوعدته إنك لا تخلف الميعاد. Kita selepas azan diperintahkan oleh Allah minta untuk Rasulullah al-wasilah yang Nabi suruh kepada kita untuk berdoa demikian. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang meminta untuk aku al-wasilah, maka dia wajib dapat syafaat aku nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Untuk dapat syafaat kena register, kena berdaftar. Apa salah satu wasilahnya? Bila adzan, jawab adzan. Selesai adzan, baca doa itu. Itu tiket untuk kita mendapatkan syafaat seperti mana dijanjikan oleh Nabi SAW. Demikian sabda Rasulullah dalam Sahih Muslim. Dalam riwayat yang lain Nabi menyentuh tentang rasa perasaannya kepada umatnya, katanya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Aku hidup membawa kebaikan bagi kamu. Setelah aku wafat juga membawa kebaikan bagi kamu. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau kamu hidup membawa kebaikan, memang benar kita boleh jumpa, boleh tengok, boleh bercakap, dan itu adalah satu nikmat besar. Sahabat itu kalau dalam keadaan runsing, tengok wajah Nabi hilang runsing. Sahabat itu bila dalam keadaan susah, tengok wajah Nabi hilang susah. Sahabat itu kalau ada masalah, tengok muka Nabi hilang masalah. Karena karisma daripada wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Semoga mata kita ini dapat melihat wajah tersebut insya-Allah di dunia dan sebelum di akhirat ya rabbal alamin. Katanya wailun liman lam yarani yaumal qiyamah. Celaka orang yang tak tengok wajah aku ini nanti di hari kiamat, kata baginda Rasulullah. Kata sahabat mengatakan, siapa yang tak tengok engkau nanti di hari kiamat wahai Rasulullah? Katanya, man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang yang kalau disebut nama aku tidak bersalawat kepada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Kata baginda Rasulullah, kehidupan aku membawa kebaikan bagi kamu. Setelah wafatnya aku pun juga membawa kebaikan bagi kamu. Kata sahabat, ya Rasulullah, kalau hidup engkau membawa kebaikan, betul kami dapat jumpa, dapat bercakap. Tapi setelah engkau wafat, bagaimana kebaikan yang kami dapat setelah wafatnya Nabi SAW? Tidak ada musibah yang paling besar bagi umat ini melainkan daripada musibah meninggalnya dan wafatnya Rasulullah. Kata Anas bin Malik mengatakan ketika Nabi datang ke Madinah, Madinah ini bercahaya semua. Dan ketika Nabi wafat, Madinah ini gelap semua. Bukan gelap daripada matahari kekal terbit, tapi jiwa seseorang ketika bersama dengan Rasulullah di masa hidupnya, gembira, seronok, dan juga dalam keadaan senang, walaupun kehidupan mereka itu berada dalam keadaan susah. Yang menjadi kerunsingan kepada mereka para sahabat adalah Rasulullah SAW. Yang menjadi perhatian kepada para sahabat adalah Rasulullah SAW.
Oleh sebab itu, kemuliaan para sahabat ini dilihat daripada kedua mata mereka dan sikap mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak runsing diri mereka. Mereka tidak risau anak dan ahli keluarga mereka. Yang dirisaukan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, seorang sahabat Nabi, perempuan, isteri kepada Abdullah bin Haram atau adik kepada Amr ibn al-Jammuh. Seorang perempuan datang kepada para sahabat setelah mereka kembali daripada peperangan Uhud. Setelah mendapat khabar kalau peperangan Uhud kekalahan dialami oleh kaum muslimin. Perempuan ini menunggu datangnya kaum muslimin kembali daripada peperangan Uhud. Setiap mereka orang yang datang ditanya, bagaimana keadaannya Rasulullah? Diberitahukan suami kamu syahid. Katanya, bagaimana keadaan Rasulullah? Katanya, ayah kamu syahid. Dia mengatakan, bagaimana keadaan Rasulullah? Diberitahu saudara kamu syahid. Dia bertanya, bagaimana keadaan Rasulullah? Dibilang anak kamu syahid. Katanya, waihakum, aku tanya kepada engkau bagaimana Rasulullah? Suaminya syahid, abangnya syahid, ayahnya syahid, anaknya syahid. Mana ada orang dekat dengan kita lebih daripada mereka itu? Namun perempuan ini yang ditanyakan tentang Rasulullah. Kerisauannya tentang Rasulullah mengalahi kesedihannya kepergian suaminya. Mengalahkan rasa kasih sayangnya kepada anaknya atau kepada abangnya. Ta'zimnya kepada Nabi SAW. Kata sahabat yang datang itu mengatakan, Rasulullah bi khair. Nabi sehat. Katanya, biar aku tengok dia. Tak cukup mendengar dengan telinganya. Untuk meyakinkan hati dan juga perasaannya, nak tengok dengan matanya sendiri. Betul ke Nabi ini sehat? Atau mungkin orang ini hanya nak menghibur kepada aku saja? Katanya Nabi berkhair, ada bagi tahu Nabi di satu tempat. Maka dia pergi jumpa dengan baginda Rasulullah. Nampak Nabi dalam keadaan sehat. Ya, ada luka setelah peperangan Uhud, tapi Nabi selamat. Katanya, ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalalun. Ya Rasulullah, segala musibah yang menimpa, selagi tidak menimpa engkau, musibah itu kecil bagi aku. Seorang wanita mengungkapkan ta'zimnya kepada Nabi, sehingga perasaan ta'zim itu menjadi ubat kepada segala musibah yang menimpa kepada dirinya, termasuk musibah berpisah dengan orang-orang yang teramat disayangi. Alangkah luar biasanya hubungan dengan Rasulullah, sehingga dapat menanggulangi, dapat meringankan kepada musibah yang menimpa kepada orang tersebut. Demikian keadaan sahabat Nabi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dengan demikian kata baginda Rasulullah memberitahukan kehidupan aku membawa kebaikan, setelah wafatnya aku membawa kebaikan, walaupun secara hakikatnya musibah paling besar yang dilalui oleh para sahabat adalah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, siapa yang mengatakan Muhammad meninggal dunia, aku penggal kepalanya. Dia perasaannya tak boleh menerima Nabi wafat. Terkejut dengan berita tersebut. Maka sahabat tak berani bercakap mengatakan Nabi wafat. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika memasuki bilik Rasulullah dalam keadaan beliau sedang terbaring, sudah meninggal dunia, didekati oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dicium dahinya oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Yang ada di samping Nabi daripada istrinya yaitu Siti Aisyah mendengarkan suara jantung yang berdegup kuat pada dada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, menahan kesedihan yang luar biasa dengan perpisahannya dengan Rasulullah. Cukup menjadi satu musibah besar bagi sahabat, sehingga mereka ada yang terduduk tak dapat nak bercakap pada peristiwa wafatnya Nabi Muhammad SAW. Namun
Nabi bersabda, wafatnya aku juga membawa kebaikan bagi kamu. Apa kebaikan yang didapat oleh umat ini dengan wafatnya Rasulullah? Yang kita sudah 1400 tahun lebih daripada wafatnya Nabi Muhammad SAW. Katanya, uridat alayya a'malukum. Amal perbuatan kamu itu disampaikan kepada aku. In wajadtu khairan hamidullah. Kalau aku dapati amal kamu baik, aku bersyukur kepada Allah. Wa in wajadtu ghaira dzalika istaghfartu lakum. Kalau aku dapati amal kamu tidak baik, aku mintakan ampun kepada Allah untuk kamu. Baginda Rasulullah mengatakan demikian sebagai pemberitahuan bagaimana perhatian beliau kepada umat ini. Kita sebagai anak tidak mahu ada report pada laporan sekolah yang tertulis di situ fail atau D. Kita tak mau ada warna merah. Kita tak mau menyakiti perasaan kita punya orang tua. Sebahagian orang yang belajar di luar negara untuk tidak menyusahkan orang tuanya ditanya, kamu pas exam? Pas. Padahal tak pas. Ya, apa sebabnya dia tipu? Dia tak mau menyakiti orang tuanya. Saya bukan galakkan untuk tipu orang tua ya. Ini sebahagian orang berbuat demikian karena tidak mau menyakiti perasaan orang tua. Ya mungkin di dunia orang boleh tipu orang lain. Kalau kita tidak mau menyakiti orang yang kita sayang dengan hal yang tidak baik, kita punya amal perbuatan itu disampaikan oleh malaikat kepada baginda Rasulullah SAW. Adakah kita ada hati untuk nak tunjukkan amal perbuatan kita tak baik disampaikan kepada Rasulullah? Seperti mana kita mahu amal kegagalan kita ini ditunjukkan kepada kita punya orang tua? Kalau itu kita tidak mahu, demikian juga Rasulullah SAW tidak suka bila amal perbuatan umatnya ini adalah tidak baik. Walaupun demikian pun baginda masih memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya tersebut. Perhatiannya di alam barzakhnya pun masih ingin tahu amal perbuatan daripada umat ini. Uridat alayya amal ummati mahasinuha wa masawi'uha. Dihantarkan kepada aku amal perbuatan umat aku yang baik dan yang buruk. Fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu 'anit tariq wa wajadtu min masawi' a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Aku dapati amal perbuatan baik umatku. Orang mengetepikan benda tajam di tepi jalan itu dihantarkan kepada Nabi. Dan orang yang meludah di masjid dan tidak membersihkannya itu pun juga dihantar kepada Nabi. Yakni sekecil itu perbuatan dihantarkan kepada baginda Rasulullah. Alangkah beliau sangat memerhati kepada umatnya sehingga amal perbuatan umatnya dihantarkan walaupun beliau berada di alam barzakhnya. Kalau itu keadaan Nabi di masa hidupnya, kalau itu keadaan Nabi di alam barzakhnya, kalau itu keadaan Nabi di akhirat nanti yang menjanjikan syafaat, apa yang kita lakukan untuk Nabi? Setelah apa yang saya jelaskan tadi berkenaan dengan sikap Nabi kepada umat ini, apa yang kita boleh tunjuk kepada Nabi yang Nabi boleh bangga dengan kita? Seperti mana kita bangga dengan Nabi SAW atas apa yang dilakukan oleh beliau kepada kita. Tidak lain dan tidak bukan kita menghayati apa yang dibawa oleh Nabi untuk menjadi insan yang mematuhi apa yang diajar dan ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk menjadi orang yang berguna bagi diri sendiri dan juga bagi orang lain. Baginda Rasulullah SAW bertugas untuk merubah generasi, untuk membentuk karakter supaya menjadi insan yang baik, insan yang beradab dan juga berakhlak. Itu tugas utama baginda Rasulullah SAW.
Saya akhiri majelis ini dengan satu cerita bagaimana perubahan yang berlaku kepada seseorang yang dididik oleh baginda Rasulullah. Seorang bernama Dzulbijadain. Nama sebenarnya Abdul Uzza. Uzza nama berhala. Berusia 16 tahun. Remaja macam mana ramainya anak-anak yang hadir pada majelis hari ini. Namanya Abdul Uzza. Digelari Dzulbijadain. Umurnya 16 tahun. 16 tahun mungkin tingkatan 4 atau tingkatan 5. Dimanjakan oleh pak saudaranya yang berharta. Pakaiannya bagus. Harta bendanya dan barangan-barangan yang digunakannya mahal. Seperti mana anak-anak remaja yang ingin hidup mewah. Itu yang didapat oleh Dzulbijadain. Satu hari mendengar tentang Rasulullah. Tertarik dengan Rasulullah. Terpikat dengan Rasulullah. Beriman kepada Rasulullah. Pakciknya tahu. Maka pakciknya marah. Dan memerintahkan kepada Abdul Uzza ini, Dzulbijadain, untuk kufur kepada Rasulullah. Dzulbijadain enggan untuk melakukannya. Maka pakciknya mengancam, kalau kamu tak keluar daripada agama Muhammad, aku rampas semua harta benda yang aku kasih kepada engkau. Dzulbijadain masih kekal berpegang kepada agama. Dirampas semua kekayaannya. Tahukah sampai di mana peringkat dirampasnya kekayaan yang diberikan oleh pakciknya kepada Dzulbijadain? Pakaian yang ada pada tubuh badan Dzulbijadain dipaksa untuk dibuka karena pakaian itu mahal, diambil oleh pakciknya. Ibunya memberikan kepada Dzulbijadain untuk menutup auratnya al-bijad. Tahu apa itu al-bijad? Orang kalau nak letakkan beras dalam goni, kain yang untuk mengikat beras, itu bijat namanya. Bukan kain. Kalaupun kain daripada benang yang tidak selesa. Itulah yang diberikan oleh ibunya kepada Abdul Uzza ini karena tak punya baju untuk menutup auratnya. Diambil itu bijat, penutup tempat untuk meletakkan gandum, dipotong jadi dua, satu menutup auratnya, satu untuk menutup bahunya. Jumpa dengan baginda Rasulullah. Anak remaja, berharta, mewah, nyaman, senang. Tetapi ketika Islam masuk dalam hatinya, ia tidak mahu mengorbankan prinsip agamanya hanya karena uang. Kalau ini umur 16 tahun anak yang lebih mendahulukan prinsip agama berbandingkan uang, bukankah sepatutnya kita belajar daripada Dzulbijadain untuk tidak menipu karena uang, untuk tidak khianat karena duit, untuk tidak melakukan kemungkaran semata-mata untuk mendapatkan uang atau kedudukan atau yang lainnya? Adakah kita yang sudah diberi umur lebih dewasa tidak memahami seperti budak 16 tahun yang ada pada Dzulbijadain? Baginda Rasulullah bersabda tentang nasib penduduk akhir zaman. Katanya, yabi'u dinahu bi'aradhin minad dunya. Sebelum hari kiamat berlaku ada fitnah. Pagi muslim, petang kafir. Petang muslim, pagi kafir. Katanya, yabi'u dinahu bi'aradhin minad dunya. Mereka akan menjual agama hanya untuk keduniaan. Sedikit daripada keduniaan. Bukan dunia, tapi sedikit daripada keduniaan. Dzulbijadain yang memakai kain tersebut jumpa dengan baginda Rasulullah. Ditanya siapa namanya? Katanya mengatakan Abdul Uzza. Katanya, anta Dzulbijadain. Jadi karena pakai pakaian seperti itu digelari oleh Nabi Dzulbijadain.
karena pakaiannya. Supaya menjadi ingatan kepada kita, kenapa dia pakai kain seperti itu yang tidak layak untuk menjadi pakaian. Karena sejarahnya yang memeluk agama Islam dengan mengorbankan kemewahannya demi mempertahankan agama. Pakaian itu bukan sekedar kain sahaja, tapi mengingati akan satu pengorbanan, maka digelari oleh Nabi Dzulbijadain. Gelarannya lebih masyhur daripada namanya. Berlalu beberapa tahun, ikut perjuangan bersama dengan Rasulullah, syahid dalam peperangan. Maka Nabi SAW turun ke kuburnya, menerima Dzulbijadain dan diletakkan di atas di mana pada liang lahatnya dan didoakan oleh Nabi SAW. Ya Allah, ini adalah hambamu yang keluar berjihad di jalanmu dan gugur di jalanmu. Aku menjadi saksi kalau orang ini gugur di jalanmu. Kata sahabat, andailah yang gugur tuh, yang dalam kubur tuh saya. Karena dapat doa daripada Nabi Muhammad SAW. Yang ingin kita ambil daripada Dzulbijadain, perubahan yang ada pada Dzulbijadain karena dididik oleh baginda Rasulullah SAW, dan itu yang perlu ada kepada kita sebagai umat Nabi, sebagai tindak balas kepada apa yang dilakukan oleh Nabi kepada kita, adalah kita berubah menjadi insan yang berguna untuk diri sendiri dan untuk orang lain, dan tidak menjual marwah kita hanya untuk keduniaan sahaja. Belajarlah daripada Dzulbijadain pada malam yang penuh dengan barakah ini untuk kita mendapatkan keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di majlis yang penuh dengan barakah ini pada malam awal atau hari kedua daripada bulan Sya'ban al-Mubarak, yang merupakan malam perintah bersalawat kepada Nabi SAW. Moga-moga salawat yang kita baca sebentar tadi disampaikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan nama-nama kita yang bersalawat pada malam hari ini diperdengarkan di telinga baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan ditanamkan dalam hati dan jiwa kita memahami bagaimana perhatiannya beliau kepada kita, agar supaya tersentuh hati nurani kita untuk mengambil berat perhatian beliau kepada kita. Seperti mana beliau yang merindui kepada kita, mudah-mudahan Allah letakkan dalam hati dan jiwa kita rindu kepada beliau, dengan mengingati beliau selalu dengan lisan, dengan mata, dengan telinga, untuk tidak digunakan mata ini melihat di laman web yang menyebabkan dosa bagi kita. Karena mata ini disediakan oleh Allah untuk mengingati, melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mata, telinga, tangan, kaki ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala haknya untuk dipergunakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Arhamar Rahimin. Berdoa kita pada majelis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan ditanamkan dalam hati kita perasaan kepada Rasulullah seperti mana seorang wanita yang merindui atau yang mengagungkan Rasulullah lebih daripada segala-galanya. Karena kesempurnaan iman itu terletak daripada kecenderungan, kecintaan, keimanan kepada Rasulullah lebih daripada segala-galanya, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, sesungguhnya Nabi berdoa bersabda dalam hadis, tidak sempurna iman kamu sehingga aku, yakni Rasulullah, lebih dicintai lebih daripada anaknya, orang tuanya dan semua manusia. Ya Allah, jadikanlah kami mencintai Rasulullah lebih daripada diri kami sendiri, daripada keluarga kami, daripada semua manusia, karena itu bahagian daripada kesempurnaan iman, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Engkau tidak mengizinkan kepada kami untuk melihat kepada Nabi Muhammad di masa hidupnya, karena Engkau ciptakan kami jauh sebagai generasi yang hidup setelah beliau. Ya Allah, janganlah Engkau haramkan kami untuk melihat kepada beliau di dunia, dan Engkau himpunkan kami bersama dengan beliau nanti di akhirat, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, bila Engkau tunjukkan kepada Nabi Muhammad akan kedudukan yang tinggi Engkau berikan kepada beliau, jadikanlah kami orang-orang pertama yang dekat dengan beliau untuk mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad SAW.
Apalah nilai amal yang kami lakukan ini untuk melayakkan kami mendapatkan pengampunan daripada Engkau, karena amal kami tak terlepas daripada riya, ketidakikhlasan dan macam-macam kekurangan. Harapan kami adalah rahmat-Mu ya Allah. Harapan kami adalah Engkau izinkan Nabi Muhammad memberikan syafaat kepada kami seperti mana kami minta melalui bacaan doa sebentar tadi. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami berdoa untuk Nabi Muhammad agar supaya ditempatkan oleh Engkau pada wasilah. Seperti mana doa yang diajarkan oleh beliau selepas azan. Ati Sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah. Dan dijanjikan kepada mereka berdoa untuk mendapatkan syafaat. Ya Allah, catat nama-nama kami yang hadir di sini. Dan juga yang tidak hadir daripada ahli keluarga kami. Dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaat daripada beliau. Ya Arhamar Rahimin. Bila ada daripada umatnya yang masuk surga tanpa hisab, jadikan kami orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. Karena kami tidak mampu berhadapan dengan hisab. Alangkah malunya kami kalau dihisab oleh-Mu ya Rabbal Alamin. Banyak daripada amal perbuatan kami yang silap, yang dosa, yang mengaibkan, yang memalukan, yang kalau terdedah alangkah malunya kami. Engkau adalah Tuhan yang maha menutup aib. Janganlah Engkau dedahkan aib kami, karena kami tidak mampu menanggung malu ketika dilihat aib kami oleh seluruh makhluk pada waktu itu. Ya Allah, sebagaimana Engkau tutup aib kami di dunia, kekalkan Engkau tutup aib ini dan jadikanlah kami orang yang insaf untuk tidak melakukan sesuatu yang mengaibkan bagi diri kami. Dan tutup juga aib ini di akhirat nanti ya Rabbal Alamin. Jangan Kau dedahkan aib kami ya Rabbal Alamin. Yawma tublas sarair. Di hari semua rahasia akan terdedah. Janganlah Engkau dedahkan rahasia dan aib yang ada pada diri kami. Engkau adalah Tuhan yang maha berkuasa. Ya Rabbah, ini permintaan kami, ini doa kami. Dan Engkau yang maha mengabulkan doa. Perkenankanlah doa kami ya Rabbal Alamin. Kami tidak minta kepada selain Engkau. Dan kami tidak menedahkan tangan kepada selain Engkau. Dan kami tidak mengharapkan kepada selain Engkau. Ya Allah, wahai Tuhan yang menjanjikan pemberian, penuhilah janji-Mu untuk memberikan pemberian kepada kami, kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, Nabi mengatakan kalau orang yang cerdik pandai, orang berhisab di dunia untuk petik buah amal di akhirat. Jadikan kami orang yang cerdik. Di dunia kami dapat manfaatkan jawatan yang Engkau beri kepada kami. Engkau bimbing kami untuk dapat menggunakan kebaikan bagi diri kami, ahli keluarga kami, dan amanah yang perlu kami jalankan melalui jawatan tersebut. Kedudukan yang Engkau berikan kepada kami, jadikan kami orang dapat memanfaatkan kedudukan itu untuk memberi manfaat kepada diri kami dan ahli keluarga dan juga masyarakat secara umumnya. Apapun nikmat yang Engkau berikan kepada kami, jadikan kami bijak menggunakan nikmat tersebut untuk Engkau beri pahala kepada kami melalui nikmat yang Engkau beri. Dan janganlah Engkau jadikan kami orang-orang yang kufur kepada nikmat, karena Engkau menjanjikan azab kepada orang yang kufur dengan nikmat-Mu ya Rabbal Alamin. Bila ajal tiba ya Rabbal Alamin, jadikanlah hari terbaik bagi kami adalah saat Engkau cabut nyawa kami. Ketika diseru kepada mereka, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, jadikanlah kami adalah orang-orang yang Kau cabut ruh kami mendengarkan, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jadikanlah kami golongan orang-orang yang Kau perdengarkan firman-Mu tadi saat Engkau ambil nyawa kami. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikan pertemuan kami dengan Engkau pertemuan yang dipenuhi dengan rahmat, yang dipenuhi dengan kelembutan, yang dipenuhi dengan ridha daripada-Mu ya Rabbal Alamin. Kami tidak peduli sakitnya bagaimana sakaratul maut, walaupun kami tidak mampu menanggungnya, tetapi yang kami harapkan adalah kelembutan daripada-Mu, rahmat daripada-Mu, ihsan daripada-Mu ya Rabbal Alamin. Karena kami adalah makhluk yang lemah, tidak memiliki apa-apa kekuatan. Engkau maha kaya, Engkau maha kuat, Engkau maha sempurna, Engkau maha segala-galanya. Sikapilah hamba-hamba-Mu yang lemah dan berkekurangan dengan ihsan daripada-Mu dan kesempurnaannya ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ini permintaan kami dan ini adalah permintaan yang besar, tapi itu kecil bagi Engkau karena Engkau adalah lebih besar daripada segala permintaan.
Ya Rabbal Alamin, berikan segala apa permintaan kami ini yang kecil bagi Engkau, walaupun ianya sangat besar bagi kami. Perkenankanlah apa yang kami minta dan berikanlah apa kami harapkan. Sesungguhnya Engkau yang suruh kami berdoa, Engkau juga yang menggerakkan lisan ini untuk bercakap sehingga kami boleh bercakap. Kalau bukan Engkau mengizinkan untuk bercakap, tak mampu pun kami bercakap. Ya Rabbal Alamin, wahai Zat yang telah mengeluarkan dan menggerakkan lisan ini untuk bercakap, penuhilah apa yang kami minta kepadamu. Ya Rabbal Alamin, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Majlis pemasyhuran, majlis perbandaran Kemaman pada malam hari ini sebagai rasa syukur kepada Engkau, berkati kepada mereka, pengurusinya, dan semua yang bertugas di majlis ini. Engkau bimbing mereka, Engkau rahmati mereka, Engkau jadikan mereka orang-orang yang menjadi sebab manfaat bagi diri mereka sendiri, keluarga mereka, dan juga untuk umat manusia di Kemaman khususnya. Ya Rabbal Alamin, jadikan mereka orang-orang yang saleh, salehah, jadikan mereka orang bertakwa, jadikan mereka orang beriman, jadikan mereka orang yang cinta kepada Engkau, yang cinta kepada Nabi yang Engkau utus untuk mereka juga. Ya Rabbal Alamin, yang hadir dalam majlis ini, muslimin dan muslimat yang meramaikan majlis pada malam hari ini. Ya Allah, banyak permintaan daripada kami semua. Engkau maha tahu apa yang kami minta, dan Engkau maha tahu apa yang akan kami minta di masa akan datang. Tiada yang menutup pengetahuan-Mu atas apa yang kami perlukan. Ya Allah, berikan apa yang kami minta dan berikan apa yang akan kami minta, karena Engkau adalah Tuhan yang maha pemurah, yang tiada kurang daripada kekayaan-Mu bila memberi sebanyak manapun permintaan kami. Ya Mughni, wahai yang maha kaya, berikanlah kepada kami permintaan yang kami minta. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.